Şüphelerinin önemi yok. Biz sultanı takip edelim. Gayrı kaçamazsın. Sultan Mesut. Valide sultanıma götüreceğim seni. Görünene aldanmayacağım. Sen. Öyle kolay mı sanarsın Avcı Bey? Gizlenerek geleceklerdir. Evvel onları ormana çekeceğiz. Sonra doklarımızla vuracağız. Kumral Aptal, Sultan Hazretleri, kisvelerinizi değişin. Kumral Aptal, Halas. Beyim? Haydi, bir an evvel değişin. Haydi, acele edin. Kardeşim, sen Alplarla Sultan Mesut'un yanında olacaksın. Buyurundur ağabey. Seni küçük şeytan. Oyun oynarsın ha? Sen de bu oyuna gelirsin avcı. Canını elimizde vermeye bu kadar hevesli olma. Var git yoluna. Sultanı almadan hiçbir yere gitmem. Haydi gideriz. Orhan! Get customized products, home delivery all over Pakistan. lelosaman.com. WhatsApp number 0335 9724